tandom diango. Malamiana la ingani budile chibango paswagale. Bomba badile. Nana bato mo bomba blenga no de bomba baloga de no mwari mo wachiri langana. Yamba di balo afanga nyobo manyamwari. Kubenga ngai wetu ngari ngaba mo budile blenga. Tatu marte ke mo bawani buyaji. Kubenga nyobo mbo inga nyobo manyamwari. Mo wasunto anyu weyo. Mwabla yo mwaba wansupe basanga be. Mugalenga ti abu batu kuda yaganga lenga yagalundo. Hey. Ema migla mbe mo budile shimo ngangele ngabitonga byagala nga mugalundo kujukuda yabujegela kubini. Mugalenga ya bisibalo abatopulonda sho mwablayi sibalo finga zubuni yombo biwo nyari bambala nayi mugalenga sona kiyadela musongo nga nyawo bigila kugonga chilomo changa chama sibalo muzebele mwawe kuchisulanu wedu bwatu mbengwanyi kwigana bwa buchocho nga nyawo kugonga bilenga mubengwa abale masala ba mutewa shuga mugalenga mwa bisasa mwa mutewa bende mwe bangari bigila tumba mukaseka zuwa mutoyi mwe nyangari kugonga bilenga tumba mukabanga mugalenga omwetu kuchanda munganda weyo nyamwabi na bulojanga ndiyago eyiwe mwabla wa mtilanga bila budindaga yingila kayimba tanu we mwablayi kali kwenu ndaga nyayingila kwa wantanga omdyangomba mugalenga nyangari kugonga bilenga kumuna yakujegela kubinu mubengo okuli yakula mumadimba kanyo kugonga mubengo okumushiro kubowa tatu okuli ombulo mukanyanga ngeso nyangari kudila bilenga mwabema kumanyanga la nebe uri mwantsupyo wabina mwambanyi tatu omwetu muganda wa mugalenga uri mutumba mwa mugalenga mwamba nyamwabi na mwamba bali bilika mwamba bena yako mubengo abachala yako nyokwambu yako mubengo abamwamba yako mubengo abamwela masanga benga mwabuye we mkaze kali uya kwita bamwamba lo kali binune bana beba mashala bakudila lelo bana benu baba kudila lelo balonda mashala bakudila mwari wantanda omulyamo kutola kalujilwe beshangu ya wantanda wato asomba kwakula nebo mkaze iwe wakamwena tato musanga kubinagana kubavuka kwina masangu kalala natoba toba kututagenda munangongolo omwaka ni mayilunga ngalimbikila tatu mwana wabubu mugalenga galagele yako uri mkwansanga longwani mwablayi eshuri mkwamulumbu wako ishinyanga rimbala we na we mwame makumanyanga nebo mukwabisambu wachikonda kunda chilamba yako uri mkwansubi mkwabisambu nganyobikila bilenga mukwabisambu wachikonda kunda chilamba la kumbelo chabwela kumayi we nyanga ringubikilo ndo wende mukwabisambu wachikonda kunda chilamba la kumbelo chabwela mayi chibala wamunzebela mwakula kabombo mukwansumpyo wabina mwamba nyanga ringubikila tunga mwame makumanyaneba mayamambikila mbengo mumbela imwendenda kayombo butaka nganyobo konga bilenga mgalenga yakutunge yako we yako mwina ditutu omwanga be wampibwa Ari bagu bigla nga shamba mnanga vita kama nanga ndu yako mwina ditutu omwanga be wampibwa mubengwa chikunda chilamba chikunda chimwe ko chwasaka na mamino chilambira kumbelo chabwela kumayi mukwabisampo ndirubenga mwakuya lelo katintu yamwene munganda wabugalenga uri butumba mwamgalenga mwamba nyanga ali ngukonga mwari lelo chibalo amunze bela mwakula kabombo bari walaga bwari kenga tana kumwansompyo wabina mwamba yako nyangari mbigile kabamba ngomba yakwe mugalenga bilenga ngakwimba kwenu ngakusasa kumwiwo iwe mbengo wabilonda kwina mumva wani kweyanyi mbengo wabilonda nyangari ngukonga bilenga mwana abuta mwina mulongo mutoko wakwetu mbenga mwakuyalelo mukwansompyo wabina mwamba mukwansompyo wani we yakumukwabisampo wachikunda chilamba nyangari ngukonga mwamema kumanyangana nebe kwenu uri mukwansompyo mukwabisampo nganywa kumanya mwari mukwabisampo wachikunda chilamba chikunda chivu chimo chochikwasaka na mamino chilambila kumbelu chaweka kumayi nyangari mbigile mugalenga ngari ngubikila wenda wen uyatuya kumwananga na we blanda mleng mubengo wablonda blanda nasho kari muno mwachikunda nasho kari nimwe mukwana na matamu kulumbadi weka tifila tato musanga matama kafu mampweka enda tuyakweto twanyika manyanga na we
mamweba mchala kwethu kwamkwachi muno omwakatenda ngani kakwimba kubuyihu bilenga ngakwimba kwenu ngakusasa kubuyihu mamweba mkwachi muno omwakatende nganyoko ngabilenge mema ngani kubikila katendo obe nangenyoka kaboka mbe mwaba janjela kubika bamwaba kaboka bajanjela kubika bakangula bukalenga kedi makabala okumuya chilongo wali ngwanyo okumuya nganyoko manya mwali kuina mubwanyo okutranga tibiri tuye kusembekena kakuna nikajo obo bibalo kakangayika wobo ngabwila njilo wachibombo kamanga kabwidila njilo wokumyabi mema ngaba mwokumanyanga ne bomwablai kula legala imuto imigla tatu mweno obumvu kulela ngulengele mube mwanyi nganywa kumanya mwari nyangari ngulila lelu we chikali neba murisanga mombo muchimpanga mugombe wadi esa mugwachi muno wamwabe kateta wadu mbana bikolo ngari ngubikile mugwachi muno wamwabe kateta kadi nganywa wonga blenga tendo obe nanganywa kaboka bajanjela kubika bamwamba kaboka mugwachi muno wakaboka yako tuya kumwanangana neba we bajanjela kubika bakangula bukalenga kadi makabalo kumuye chilongo adi ngonyo kumuya bukalenga wamumpwila mamuki mumva kwani kuyanyi nganyo mumanye bilenga mwabula yakutunga mungu mbali boko mukasonga kwino omuchidendelo omuchidamba mukalenga uye ngato wenu ngakusansa uyihoyi we chikalinga bakwenu mwamema kumanyangana nebe uriti tokwetonyela abanyama kelenga mwana omkelenga echuri mkwangwande kwantumba bungwanga kaseka mwina mwamba kadi nganywa kubikila mukalenga wakuni mutamba imusombo bala lubingu mudangomba mwimana nini kubyanza kadi nganywa kumanya bilenga omuchirendela muchirambo ungitowa mulumingu batochela mbindi kumwela mayi kudinga ninseke chimwanza kwina mwina kabala munda wadela wakwachurumba mukendi we mwabulayi yako tuya kumwanangana chikalinga nzakana nebwanga bamba fanga kawadi mfanga bakola ni mfanga bina kawadi bitonda bangwa kabongo nyo waba kidi kudamba ningwaba bichichibuyo wamyanda mwina mutoyi wabina chabu kechilari kungala chabu ekulala chalu bula mutoyi yakwekelekele bukalenga tsiya kwetu twanyika mwanangana lelo mema mbikira kabandanyi mwamba mkwahanga nyindo wabuchitu nyunyi munana katukunsalo wabakomba bichikisha kumuya bari kumuya mbaba kirila manyanu banda kutumane kalala wamwakasonga mula kono adina katubikila bumukomanga nyoko konga bilenga mwina amu mwakasonga mula munganda wobukalenga balebala babina mwamba kuri balebala bendela kumikombo babituwa bendela kutubwenga nyengari kumikila wabina mponda binangwasa mubengo wabane manyimu wobukalenga marite kwina mwanyi kumbo buya nyokombo inyangari ngulila bilenga chikari ungeza kana neba mwamema kamanyala neba uri mkwabi sampo achikunda chilamba kumbelo chagenda kumayi chivuchi mochochi kwasakana mamino mwabila wakubikuna yakushekela kubino kadinga nyoko konga bilenga kwenu kuni yakula bumarimba ngalenga wakutukanga itubiri yakutunga mema ngari kukonga bilenga mwabula wakubikuna yakushekela kubinu kunguni yakula bumarimba kukangalenga ningalundo bari lashima mukangelenga ngalundo hamu mwadilare kabitonga kwina uyanchi balo abatomlondashi bari bafinga zubuni luyombo mivuvu nyari bambala nayi misona kwenu bagela musonga ngalenga yakutunga nganywa kukonga bilenga mwamema kukwamba mwari wakuitumina mazemba kimuva kwani kuyanyi nganywa mumanye bilenga ngalenga wamwetu ngwabala mansela bamuteba wayuga kimubisasa mwamuteba wabendi ngalenga yakutunga mema mbikila mwabala homuchilanga bila mudindega yigila kayichalo nganywa kubikila kukumanya bilenga chikali ungenza kana neba ngabandi kuheka neba buri bwasaka kalongwani mwamema kukwamba bilenga balimyana buri basomba bakonga shambongu kuri mabajave totika nawo bisala twakombere kubisosa kanywa kumanya mwari nyano kumwena tulanda binto nyengari ngenza kana neba ngalenga wakwetu yakutunga twani kumonangana ngalenga kuri mbongo mitoka nyari selangana nayi mifika kwenu yade ondandumba ifumikuza nyari ulabisanji nganywa kumanya mwari chikali ngenza kana neba mwamema kakumanya bilenga mwina ditoto wamwaga be wampibwa kanywa kukonga bilenga mwabilayi mwene mumpela mwendeza yomu butaka mema ngenda ngudila mwari ngalenga yako yakuchibalo munzebele mwabula kabombo balimyana baribula kebo wadi kengetana kwina ngudi bakachibachimbisha baba yabo bakusala yebo wakachimbisha we mwame magela kumayi mwaka mona bina kwanja lusamba konjo akalamba kalamba kunzubu nene wabla wamwa mwari nega kimuva kwani kuyandi mbanda kuweka nenda nyano abakomba bichikisha kumuya bari kumuya kubagirira manyano mukalenga ngaringeza kana neba chibala womunzebela mkwansompi wabina mwamba mutombo nsompi wabakalenga yako yakutunga kabamba ngomba rubenga mwawitabalelo bela webelebele wabalube mkalenga mlala mpala mwela mulu bana banyu lufuka luyilwe bejaku yarwikala nashilwe bejaku ya bana banyu ngudi mkwata tatu omusanga mema kuganda mana nendo antanda omuri angomba tatu nungu ngwakwela mumpaya
Wela kani nenu bana bamubenga no asomba kukonganga no antanda wa muri angombe mwabla toke to amanya bafuyila kabina kujinga jinga no kushala nipokolo hamyoyi ko ya tatu ke kuti ya mwina ngongolo wa mwaka di malunga bana banyanu ngadi ngakutema munye mwina ngongolo wa mwaka di malunga bala wa bale chimna musanga na bambila na mwina ngongolo wa mwaka di malunga ni tatu mutukubiri ya kwanga nyo antanda wa muri angomba bana banyi mutukubiri ya kwa mloma wejana ngina kwa mlongo toka fuma bana banyi kwina kungunzu wa mashambuta bambila bana ba wina lere ni kanu gongo kwali ya mwina ngongolo wa mwaka di malunga kwali ya kwa mlongo chibangu mtasogalende bubajani kuti yake taba bonso ni munena ni mugege wa antanda wa muri angomba ni mwina bintu ni mulanda tiya kwa mloma ateti taba banda Mlongo tia mwatatu kitaba mwako ni munene ni mugasatu ya mwagi tabalelo mubengo ablonda wali kitaba wantando muri angomba mwabla waba ni baza ni shala ya ngomba lo agade mino no mwari wa chibangu mpaso agalende bigala bandi ngiya kwimba kali kuwela mu ngomba chola chifumwa kwimba ngomba chibangu mpaso agalende la we agale la we chibangu mpaso ngomba wachilanga na ngeri mu muchondo yamba ni bali wafanga nyo kumanya mwaji